Eesti talupäevadel Jäne tal tunnustati meie parimaid talupidamisi. Tänavu valiti parimaks Võrumaal asuv Tuuma talu, kus kasvatatakse mahelambaid. Taluperemehe enda sõnade järgi on valem eduka talupidamiseks imelihtne. Optimist peab olema kogu aeg, enasi positiivne kogu aeg. Ja kolmas on kindlasti tõeline fänn, oma alal pühendatud fänn. Peab lugema kirjandust ja kõike ise otsima neid. Ühesõnaga ise õppima, et olen tugev. Võruvaal Varstu vallas Kõrgepalu külas asumas Tuuma talus kasvatab pererahvas lambaid ning neid on tänavu kokku suisa tuhande ringis. Eluslambaid ekspordivad nad peamiselt Lääne-Euroopasse, Hollandisse, Belgiasse, Prantsusmaale ja Saksamaale. Ning Tuuma talu lambad on mahedad. 8 aastat juba mahetalu, nagu registri tunnustusega. No, öeldakse, et mahetalunikud need väetavad öösiti. Ei, meil seda probleemi ei ole. Meil on nagu oma, kasvatame teravilja oma lammaste tarbeks ja siis oma sõnnik ja lihtsalt. Lambad toodavad ise enda söögi jaoks väetist, nii et ei ole nagu väetisega probleeme. Žürii arvates oli Tuuma talu tihedas konkurentsis väljapaistev just loomadele loodud head elutingimuste poolest. Nad teavad täpselt, mida nad teevad. Nad teevad oma tööd väga hästi. Esimene laut, mis jäi väikeseks, on täna ehitatud teine kõrvale. Laut ise on väga innovatiivne. Seal on kokku pandud nii söödahoidla ja kahel pool laudalöövid. Lisaks aastatalu tiitlile tunnustati Schmidtide peretaluga parima tootmistaluna. Auhindu jagati kolmes kategoorias, kus lisaks tootmistaludele toodi esile ka parimad alternatiivsed suunda arendavad talud ja noortalunikud. Teiste hulgas said tunnustatud näiteks ka endise krossisõitja Aavo Leoki Afrika Angersega kasvatustalu ning korvpallur Vallo Ailingu piimandus- ja teraviljatalu. Talupidajate keskliit valis parimaid talusid juba 22 korda.